Dieithrio. Cadw dy draed yn llonydd, Begw. Ddaw Winnie ddim cynt wrth i ti ysgwyd y draed. Ydych chi'n meddwl daw i, mam? Dwi'n i ddim mi eill ddwad ac mi eill beidio. Dyna hi eto. Nid oedd cadarnhad i'w gael gan neb i'w hamhuon. Ateb dwl oedd ateb i'm ham. Dweud geiriau mwyn dweud rhywbeth a'r rhywbeth hwnnw'n ddim. Nid oedd yn bosib mynd allan i weld a oedd Winnie'n dwad oherwydd y glaw smoc a'r niwl topyn hyd at y drws. Ofer oedd edrych drwy'r ffenest. Y syndod i mi ydy, meddai'r fam wedyn. Ei bod i wedi aros wsos gyfan i lle cynta, mi fasa'n wedi clywed rhywbeth petai hi wedi'r rhedeg adra. Buasai'n wythnos wag i Begw, wedi Winnie fynd i'r dref i weini, a hitha wedi cael ei chwmpeini bob nos am rai wythnosa, pan ddeiau yno i wneud i dillad yn parod. Sut roedd tad Winnie a'i llysfam wedi gadael i'w mam hi drefnu pob dim ar gyfer y newid, ni allai meddwl plentynnaidd Begw ddirnad. Roedd ei mam wedi bod yn hollol ddigwylydd dybyga hi. Yn cymryd meddiant o Winnie, gwneud ei dillad a phob dim a hyd yn oed, gael hyd i focs tin i roi'r dillad ynddo. Ia, ac wedi cael y lle a mynd i siarad at y feistres drosti. Buas ar ychydig wythnosa diwetha mae i Begw fel byw mewn gwlad hyd. Roedd y cistiau yn y siamberi wedi eu troi tu chwyneb allan, a'i cynnwys wedi ei dymchwelyd ar yr aelwyd mwyn cael defnyddiad dillad i Winnie. Roedd y dillad fel trysorau lliwgar o wlad bell ac aroglau gwlad arall arnynt, lafant hen. Cep sidan ddu a les drosti, wedi ei thrimo fy mwclis bychain a leinin o sidan coch iddi. Gwastraff yn meddwl Begw oedd gwisgo'r diat allan ar coch tu mewn, ond yna fo, yr oedd pobl ers dalw mor rhyfedd yn gwneud pob dim tu chwythu allan. A'r sgert sidan ddu honno wedyn efo rhesi gwyrdd sidan caled yn sio, pethau cran nad oeddynt yn dda i ddim i Winnie. Ond mi gafodd ei mam afal ar hen got ddu ei chwarter a choler gyrlun cloth arni, a dyma hi'n dechrau datod a dweud y gwneud got iawn i Winnie at ei godre. Erbyn meddwl ni welsai Begw erioed Winnie yn gwisgo cot. Daeth ar draws hen sgert frethin lwyd a llatheni o gwmpas ynddi, a gwnaeth ffrog iddi ohono. Prynodd galico grot y llath i wneud crysau iddi, a thrwsisa pais efo glanen ed bron cyn hated. Roedd y peiriant gwnïo bach yn mynd fel robin gyrwr bob nos wedi'r plant yn diwglau, a Begw yn cael aros ar ei thraed yn hwyr i helpu smalio drwy estyn a chyrraedd i'w mam a rhoi edan yn nodwydd. Ond ymwyniant mawr oedd fod ei mam wedi dweud y dylai Winnie ei hun wnio'r les ar y crysa, a gwnïo botymau ar y pethau eraill, ac mae'r unig ffordd i wneud hynny'n lan oedd iddi ddod i lawr i'w tŷ hwy, a golchi ei dwylo'n gynta peth. Tynnau Elin Gruffydd wallt Winnie at ei gilydd efo gweallen wallt, mwyn iddi weld ei gwaith, ac i Begw ymddangosau Winnie fel petai eisoes wedi dechrau codi ei gwallt a mynd yn ddynes. Ni allai dynnu ei llygaid oddi arni, roedd ei hwyneb mor wahanol ac ochr ei boch o dan ei chlyst mor ddel ac mor esmwyth. Roedd golwg mor ddifrifol yn ei wrthdal i wnio, bwyth ar ôl pwyth, heb ddweud dim. Ond efallai na fedrai Winnie siarad a gwnio'r un pryd, dim ond ei mam a welsai hi'n gwneud 2 waith ar unwaith. Wedi Winnie fynd adre bob nos, dywedai ei mam fod Winnie wedi sobreiddio drwyddi. Roedd Begw wrth ei bodd clywed y geiriau sobreiddio drwyddi. Roeddynt fel sŵn lot o farblis mewn wyrpag, ond rhywsut nid oedd yn hoffi gweld Winnie ei hun wedi sobreiddio. Roedd yn well ganddi hi ei chlywed yn areithio yn erbyn ei thad, Lizzie Jane. Ond roedd ei mam wedi dweud nad oedd am gynnwys Winnie siarad am Lizzie Jane, yn enwedig gan fod peth arall wedi codi. Ac nid oedd Elin Gruffydd am ryfygu tynnu gwg twm, meddai hi. Roedd yn rhaid i'r hogan gael ffrogia cotyn rhesi glas a gwyn at y borea yn ei lle newydd, a barclodiau gwynion at y brynhawn, ac ni allai hi fforddio prynu'r heini, roedd yn ddigon parod i wneud ffrogia. Daeth yr ymwared mewn ffordd annealladwy i Begw, ond hollol ddealladwy i'w thad a'i mam. Dechreuodd ei gyd chwarelwyr brofocio twm yn y chwaral ei fod yn rhy gryn tachlyd i brynu dillad i'w ferch i'w chychwyn i'w weini, fe'i trawyd yn ei fan gwan, a buan yr oedd y defnydd yn hy Elin Gruffydd. Rhyw noson pan oedd popeth yn barod, sylweddolodd Elin Gruffydd nad oedd gan Winnie ddim i'w roi am ei phen.
Ond cofiodd iddi weled Tommy Shanter llwyd a choch yn siop yr haul am hanner coron, a nos drannoeth roedd hwnnw am ben Winnie, a swper i ddathlu'r gorffen cyn cychwyn adref. Yr oedd Elin Gruffydd yn fodlon ar ei gwaith, a dywedai nad oedd Winnie yn cychwyn i Winnie yn hollol fel petai mewn mwrnin, diolch i'r Tommy Shanter. Ac wedyn, bore Sadwrn wythnos yn ôl gael wasau yn o ar ei ffordd at y frec a'i thad efo hi, ac i Begw yr oedd Winnie fel geneth ddieth ddyrnad a dwynau, yr un fath a genod eraill yr ardal, ei llygaid fel penwaig ar ôl crio. Yr oedd golwg mor ofnadwy ar ei llygaid rhwng chwydd a chochni, fel yr ofnau Begw i weddill ei chorff droi yn un deigryn mawr. Yr oedd gwacder mawr yn ei bywyd wedi ddifynd, a theimlau ar ôl yr wythnosa o gwmpeini Winnie, fel petai hi wedi mynd allan yn ei ffrog a'i brat heb ei chot ym mis Mawrth. Mae'n hir iawn, meddai Begw, gan godi ei thraed a'i rhoi ar ben y soffa, lle y basai'n eistedd ers mityn mewn stad o wewyr disgwyl. Ella bod hi'n cael aros tan y frec dwytha. Ella na chafodd hi ddim dwad o gwbl, neu ella i bod hi wedi dengid i Lundain. Deudi i nunlle heb arian. Neu ella bod hi wedi mynd yn wraig fawr ac na ddaw i ddim mai ofyn sydd yr ydan ni. Anodd gen i gredu hynny mewn cynlliad o amser. Mi roedd hi'n edrach fel lady yn doedd mam. Wir. Roedd hi reit dal, ond mi fydd yn rhaid iddi gael ffrog newydd mewn dim. Mi geith arian i brynu rai rwan. Mella, os na cheith ei thad i afal yn nhw. Tybed meith i ateb i mistras yn ôl. Mi fydd yn dentasiwn fawr i Winnie, achos ar ateb i gilydd yn ôl am nhw wedi byw yn ei chartre hi. Ar hynny dyna sŵn traed ar y cwt a chnoc ysgan ar y drws, a thraed a chwysa Begw yn troi mewn hanner cylch cyn dyfod ar y llawr. Daeth Winnie mewn gan wenu, a llanwyd y gegin o aroglau hyfryd. Mae gynnwch chi ryw ogla da iawn, Winnie, oedd cyfarchiad Elin Gruffydd, mwyn cuddio'r chwythigrwydd a rhag sylwi ar yr ôl crio ar Winnie. Crio glân y tro hwn. Meistres roedd sent ar fy hancas bocad i, meddai hitha. A gylwch, mae hi wedi rhoi riban coch i mi glymu fy ngwallt i fyny efo fy nghapi, a mi ges i swll gyn mistar i dalu fy mrec. Da iawn. Ydych chi'n meddwl liciwch i'ch lle? Gwna am ni, cystal ag y licio unman, mi fi o bron i mi am marw gan hiraeth rwsos yma. Roedd o'n fy mygu wrth fynd i fy ngwely. Yr un fath mae pawb Winnie. Mae'r un fath a thori ceffil rhai peidio rhoi mewn. Hiraeth am sionyn oedd yna i, meddai gan ddechrau snwffian. Oedd o'n falch o'ch gweld chi, gofynodd Begw. Mi roedd o'n swel i gychwyn, yn cuddio i wyneb y marclod i fam, ond mi fynodd gael ei de ar fy nglin i. Siriolodd eiliad a dechrau chwerthin. Mae gen i newydd i chi. Roedd Lisi Jane wedi llnau'r tŷ i gyd, ac mi roedd Sionyn wedi cael ffrog a brat glan. Chwarae teg iddi, ebe Elin Gruffydd. Ydych chi'n gweld Elin Gruffydd, rydw i'n credu bod Annie Wenwyn i mi wsos i heddiw wrth fy ngweld i mor ddel yn cychwyn. Roedd i wedi meddwl na fedrwn ni byth edrach ond fel rhyw ffydleman ar hyd fy oes. Wel, os ydy Gwenwyn yn mynd i wneud iddi ymbincio, yna mewn beth da. Ella bydd o'n help iddi hitha sefyll ar ei sodlau hun hefyd. Job reit galed i bawb. Ia wir, ond mi rydw i'n cael digon o waith yn fyncw, a mae'r hogyn bach yn beth reit office. Robert ydy enw fo. Robert, maen nhw'n ei ddeud, nid Robat. Tipyn o steil, ddyliwn. Oes, mae acw ddigon o hwnnw, ond hen ler hyfad y didre. Sŵn rhyw hen drol o a chloch wrth ia, thraed y cyffyla yn mynd lincyn loncyn drwy'r dydd ar gerig y stryd, a haffeth reit ddigri ydi bod yn y selar a gweld traed, pobl yn mynd wrth eich pen chi. Mi faswn i yn rhoi'r byd am glywed iar yn clocian weithiau. Mae yna ddigon yn y farchnad, Winnie. Oes, o rai marw a rai ar fi'n marw. Iar fyw ar ganol cae, dwi'n feddwl. Wel, mae rhai mi throi hi. Mae'n braf yno chi'n cael eistedd wrth y tân braf na, medda Winnie gan o'ch neidio a chodi. Cofiwch chi, Winnie, am drio peidio ag atab eich mistras yn ôl, ebe Elin Gruffydd. Mi driaf yng ngora, ond mi fydd reit anodd gwneud hynny ar hyd y beit, os byddwch chi'n meddwl mae chi sy'n iawn ac nid y hi. Pam mae rhaid i rywun ddal i dafod? Am fod arian yn fistar, Winnie, dyna pam. A chi'n y bobl ag arian mae modd i gadw mor ynion, mi fedran ychroi chi ar y clwt mewn munud.
Medran, ond ymyrynion a thafod sy'n medru gwneud mwy o waith hefyd yn aml. Ni allai Elin Gruffydd ateb hynny. Ia, ond mae'n anodd gwybod beth sy'n iawn a beth sy'n ddim, ebe John Gruffydd a ddeithau mewn o'r beidu yn ystod y sgwrs. Ddim mor anodd y myd mistras a Morwyn, ond mae o'n gwestiwn iawn i chi'r dynion i drin yn yr ysgol Sul, meddai wraig. Rydw i'n cael mynd i'r capal nos Sul nesa, ebe Winnie. Y fi oedd yn gwarchod nos Sul dwytha. Mi ddoi eich danfon chi at y frec, ebe John Gruffydd. Mae'n dechrau twllu ac mae'n anodd gweld yn yr hen law smwc ma. Oedd yna ti ddim eisiau mynd i ddanfon, Winnie? Meddai mam wrth Begw wedi iddynt fynd. Dim llawer o daro, meddai hitha'n byr ddifywyd. Pam, be sy? Nid yr un Winnie di hi. Cododd y fam i ffen oddi ar y tatws a bliciau at y Sul. Ia, siŵr iawn yr un ydy hi. Mae hi'n reit debyg i'w mam ei hun. Mi roedd yn well gen i hi fel yr oedd hi o'r blaen, yn geri dym. Pesta di'r hogan, a nina wedi bod am wsnosa'n trio cael dillad ffit iddi fynd i fysg pobl, a roeddwn i'n meddwl bod hi'n edrych yn ddel heno. Oedd, ond nid Winnie oedd hi. Chawn ni byth hwyl efo hi eto, cawn siwr iawn, wedi ddiddwad i genefino yn y dre. I'r mynydd mae Winnie yn perthyn. Lol i gyd, a phai ti a thrio stwffio hynna i ffenni, ni mi fydd yn ei hôl fel bwled. Rhaid iddi hi feddwl am ei byw, fel y bydd rhaid i bawb ohono ni, ac fel y bydd yn rhaid i titha ryw ddwrnod. Fel yna mae'r byd yn mynd yn ei flaen. I be mae eisiau ddefo fynd yn ei flaen? Waeth iddo fo fod fel y mae o ddim. A phawb yn dlawd, ac yn bita bwyd rhywun arall hyd y mynydd yma. Bita bwyd rhywun arall mae Winnie heno. Ia, ond mae gen i hi hawl i hwnnw. Mi ddalia i am bennog fod Winnie yn licio bod yn giari dym yn well na bod yn ledi. Di, ella rwan. Ond fydd i ddim rhyw ddwrnod. Biti, ynde, mam? Biti be? Biti bod yn rhaid ei newid ni. Paid a ffendroni. Does na ddim byd yn bod yn y byd yma ond newid. Ond pendroni y bu Begw. Meddwl am Winnie yn y selar a'r coesau uwch I ffen. Meddwl am ei hiraeth ar ôl Sionyn. Meddwl am Winnie yn mynd i'r capal yfory ganol pobl fawr y dre, yn gorfod dal I thafod a bod yn neis. Meddwl am Winnie wedi sobreiddio drwyddi. Na, wir, mi ddangosodd unwaith heno nad oedd wedi gorffan sobreiddio, wrth sôn am ateb ei mistres yn ôl. Mi roedd yn olwchyn o'r hen Winnie no. A daeth rhyw gryndod drosti wrth feddwl na chai weld Winnie ddim ond ar ambell brynhawn Sadwrn eto. Ac os ai hi ffwrdd ymhellach na chai hi byth ei gweld, a hitha wedi ei hoffi gymaint. A beth wedodd ei mam hefyd, y byddai'n rhaid iddi hithau sefyll ar ei sodlau ei hun rhyw ddwrnod. Teimlai'n oer ac yn unig, a symudodd ei chadair at ymyl ei mam I swatio wrth y tân.